بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم معنا حلقة جديدة من سلسلة دروسنا لغة البرمجة بايثون. سنتطرق إلى مفهوم جديد ومهم للغاية ألا وهو التعليمات الشرطية. إذا on va entamer une nouvelle notion très importante. C'est les instructions conditionnelles. On peut les appeler aussi les instructions alternatives ou les instructions de test. L'instruction conditionnelle permet de prendre une décision avant d'exécuter une telle ou une telle instruction. بمعنى قبل ما نكزيكوتي تعليمة معينة إذا نتخذ قرار. أسكو نكزيكوتي l'instruction الأولى أو l'instruction الثانية. عندنا هنا ثلاث أنواع من les instructions conditionnelles. Le premier type c'est les instructions conditionnelles simples à un seul cas. عندنا أيضا les instructions conditionnelles double ou à deux cas. On a les instructions conditionnelles multiples ou à plusieurs cas. نبداو بالنوع الأول ألا هو les instructions conditionnelles à un seul cas. في الحالة هذه la forme générale c'est si conditions alors instruction. بمعنى si la condition est vraie exécuter l'instruction ou l'ensemble d'instructions. إذا كان الشرط صحيح نفذ التعليمة الموالية أو مجموعة التعليمات الموالية. وإلا il va passer directement aux instructions suivantes. هنا il faut bien noter que la condition في الغالب c'est une expression booléenne. هي عبارة منطقية تنتهي بصحيح أو بخطأ. إذا c'est une expression booléenne qui se termine par une valeur vraie ou faux. L'instruction بمعنى instruction ou ensemble d'instructions. هنا elle peut être tout type d'instruction. تقدر تكون أي نوع من les instructions. En commençant par l'instruction lecture, écriture, إذا la lecture, l'affichage, l'affectation. تقدر تكون أيضا instruction de test أو instruction boucle تعليمة حلقة. إذا نأخذ مثال بسيط. إذا on va lire un nombre entier. إذا A le soit. Puisque c'est un nombre entier, on va convertir directement vers le type entier. راح نحول directement le type صحيح int. إذا input قلنا القراءة نستعملوا input. دائما un message à l'utilisateur قال أعطيني قيمة A. Donnez la valeur de A. Ensuite, on va écrire l'instruction test. هنا Python, on commence par if. Ensuite, la condition c'est si le A est supérieur ou égal à 0, et dans la condition si. On utilise deux points. Deux points pour commencer le bloc d'instruction à exécuter après la condition. لاحظ هنا كي ندير entrée إذا directement il va utiliser un décalage. Le décalage c'est l'indentation. décalage très important بمعنى les instructions اللي يجيو في لا لين هذه كامل تابعين للإف. إذا هنا ما عنديش begin و end، ما عنديش des accolades. On va utiliser le décalage pour dire que toutes les instructions alignées sur ce vertical appartiennent à if. عادة هذا الديكالاج يكون de 4 espaces. إذا هنا نكتب l'instruction à exécuter si la condition est vraie. إذا l'instruction تاعي c'est un message à l'utilisateur pour dire que le A lu est un nombre positif, et directement est positif. هذا هو المثال تاعي، مثال بسيط. إذا نكزيكوتي F5. إذا عندي si la valeur lu est 10 إذا il va dire le 10 est positif. هذا في حالة ما إذا كان la condition simple. طبعا كنا نقرأ مثلا عدد سالب في الحالة هذه il va passer directement puisque la condition n'est pas vérifiée. Il va passer directement vers les instructions suivantes. الحالة الثانية قلنا l'instruction double. هنا la forme générale c'est si condition alors exécuter l'ensemble instruction 1 sinon exécuter l'ensemble instruction 2. دائما la condition c'est une expression booléenne qui vaut vrai qui se termine par un vrai ou faux. L'instruction
هي عبارة عن انستركسيون أو أكثر. elle peut être tout type d'instruction، تقدر تكون أي نوع من تعليمات الانستركسيون. نفس الشيء بالنسبة للدوزيام أونسومبل. المعنى إذا كان الشرط صحيح فنفذ المجموعة الأولى، سينو نفذ المجموعة الثانية. si la condition est vraie exécuter l'ensemble instruction 1 sinon exécuter l'ensemble instruction 2. لو else هنا بمعنى سينو. إذا هنا في المثال تاعنا نكتب else. else بمعنى سينو. سينو يعني ننفي القضية، ننفي لا كونديسيون. La négation de cette condition في الحالة تاعي سي A strictement inférieur à 0. نفي القضية هنا بمعنى A أصغر تماما من صفر. إذا كي نقول else وكأني قلت if A strictement inférieur à 0. نستعمل deux points pour commencer le nouveau bloc. بنفس الطريقة on va afficher un message à l'utilisateur pour dire que le A est في الحالة هذه strictement négatif بمعنى سالب تماما. إذا سالب تماما. هذا مثال على instruction double. L'exécution. إذا si le A est positif, il va afficher le 10 est positif. Sinon, si le A est négatif, il va afficher le A est strictement négatif. بمعنى الآلة أصبحت تستطيع أن تميز بين العدد السالب والعدد الموجب. بداية ذكاء الآلة. Le début de l'intelligence de la machine. Elle peut distinguer un nombre positif d'un autre nombre négatif. هذا هنا الحالة الثانية. الحالة الثالثة كيعود عندي plusieurs cas, c'est-à-dire plusieurs conditions et plusieurs actions à exécuter. هنا Python il propose une structure très simple. إذا on va راح نعرض la structure. Ensuite on va l'utiliser dans un exemple. في الحالة هذه Python يعرض عليك une structure très simple. واش ندير؟ إذا la structure c'est if دائما if. Ensuite تجي la condition تخلص دائما par deux points. في الحالة الثانية on va utiliser elif أيضا deux points. selon le cas اللي عندي كما في الحالة تاعنا نستعمل 3 cas برك. إذا آخر مو كلي سي لو else. في الحالة تاعي سي لو else بمعنى هنا سي لا فورم جينيرال if if وننتهي ب else. إذا هنا if condition راح نذكر الكونديسيون تاعي. قلنا لو A في الحالة هذه عندي 3 cas. إذا عندي لو A موجب تماما أو ال A يساوي صفر أو لو A est strictement négatif بمعنى موجب تماما يساوي صفر أو أصغر تماما من صفر. إذا الحالة الأولى لا كونديسيون سي A strictement positif أكبر تماما من الصفر. هاي لا كونديسيون. إذا نكتب l'ensemble d'instructions. في الحالة تاعي une seule instruction. Je vais afficher à l'utilisateur que le A lui هذا est un nombre. في الحالة تاعي est un nombre ماذا؟ strictement positif. موجب تماما. الحالة الثانية الإف. الإف هذه أصلها ماذا؟ أصلها else. إذا else if. واش معناته else if؟ معناتها else ننفي لا كونديسيون الأولى. إذا النفي تاع A أكبر من صفر يساوي A أصغر من أو يساوي. A أصغر من يساوي في الحالة دي عندي دو كا، عندي أصغر ويساوي. إذا الelse تنفي القضية وتثبت لقضية جديدة ألا هي الحالة تاع سي. في الحالة هذه سي A تساوي صفر. pour réduire les instructions et pour aller vite بايثون يقترح نكتب ديريكتومون الإف بمعنى else if. ننفي القضية الأولى ونثبت قضية جديدة في حالة تاعي سي A تساوي صفر. إذا هنا ننفي A أكبر من صفر ونثبت باللي راح في حالة A تساوي صفر. إذا un nouveau message l'utilisateur pour lui dire في الحالة هذه راني في A. إذا le A est nul بمعنى A اللي قريته معدوم. إذا A est nul. هذا le deuxième cas. Le troisième cas on va utiliser else. else بمعنى sinon يعني ماني في القضية الأولى
ماني في القضية الثانية. إذا كان العدد ليس موجبا ألس الأولى وليس يساوي صفر ألس الثانية، إذا واش يبقى معايا كونكا؟ يبقى معايا الحالة الأخيرة أ ستريكتومون نيجاتيف. إذا كي نقول ألس هنا وكأني قلت أ if A est strictement négatif. إذا directement هنا في الحالة هذه on va donner un message utilisateur pour dire que le A est strictement négatif. إذا هنا استعملنا 3 cas. Si l'exemple هذا il comporte plusieurs cas, إذا on va utiliser plusieurs elif et on termine toujours par un L selon le nombre de cas. N'exécuter le code تاعي. إذا A est égal à 10. إذا le A est strictement positif. Sinon, si le A est égal à 0, il va signaler que le A est nul. في الحالة الأخيرة si le A est inférieur à 0 مثلا moins 10, إذا il va donner un message le moins 10 est strictement négatif. إذا هذا الدرس على التعليمات الشرطية بطريقة بسيطة جدا. ممكن في الحلقات القادمة سنتعرض إلى تمارين لاستعمال التعليمات الشرطية. شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.